Ndaramukije mwese bakunzi ba Argos TV, kaze mu makuru y'ikirere aranga inondwi ndetse n'umunsi wa mbere w'indwi izokurikira. Kuri uyu munsi wa kabiri, intara igaragara nk'ubushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Meri ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20. Nayo intara zigaragara yuko zikanye kurusha izindi ni intara ya Ngozi, Karusi, Gitega, Ruyigi na Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 15. Ku munsi wa gatatu, intara izogaragara mu bushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Meri nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 19. Nayo intara tuzoba tubona yuko zikanye kurusha izindi azoba ari Ngozi hamwe na Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 15. Ku munsi wa kane, intara igaragara mu bushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Meri ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 18. Nayo intara zigaragara yuko zikanye kurusha izindi ni intara ya Ngozi, Karusi, Gitega hamwe na Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 14. Ku munsi wa gatanu, intara igaragara mu bushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Meri nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 19. Nayo intara zigaragara yuko zikanye kurusha izindi ni intara ya Ngozi, Karusi, Gitega hamwe na Rutana nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 14. Ku munsi wa gatandatu, intara igaragara mu bushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Meri ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 19. Nayo intara igaragara yuko ikanye kurusha izindi ni intara ya Gitega ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 14. Ku munsi w'Imana, intara igaragara mu bushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Meri ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20. Nayo intara zigaragara yuko zikanye kurusha izindi ni intara ya Muyinga na Cankuzo ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 15. Ku munsi wa mbere w'indwi izoza, intara igaragara mu bushuhe kurusha izindi ni intara ya Bujumbura Meri ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20. Nayo intara zigaragara yuko zikanye kurusha izindi ni intara ya Ngozi, Karusi, Cankuzo hamwe na Gitega, tutibagiye na Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 16. Bakunzi bacu ba Argos TV, ndabashimiye, naho ubutaha.